Dwi'n parhau i grwydro yn y neuadd fwyd. Newydd sgwrsio efo rhywun ar un o'r stondina fan'na rwan yn gofyn sut 2 ddiwrnod oedden nhw wedi gael a'r gair ges i nôl oedd manic. Gan i weld sut brofiad mae Dafydd o ddistilfa Môn, sut wsos ti wedi cael? Mae wedi bod yn dda, o'n i'n meddwl fysa hi'n ddistaw achos o'r issue efo Blue Tongue a bob dim, ond mae wedi bod yn dda, dweud y gwir, mae wedi bod lot mwy o bobl Cymraeg yma, neis gweld pobl o rhannau wahanol o Cymru, so dwi wedi enjoyo. Wel, dwi'n teimlo'n gartrefol iawn fan hyn. Mae yna fapia o fôn ar hyd y boteli yma'n hyn, Dafydd. Da ni wedi sgwrsio'r blaen yn do? Do, dwi flynedd yn meddwl, dwi'n meddwl, ie. Ie, un o bentraeth? Ie, o pentraeth, ie. Di dechrau'r efo'r dŵr, a da ni'n neud yr spirits i gyd o'r dŵr. Ych dŵr chi, lle mae'r ffarm ym Mhentraeth? Mae o ryw milltir o pentraeth am Llangefni. A fel sy'n dweud, ath ni dechrau efo'r dŵr, dod fyny galwyn yr eiliad yn naturiol, ac o hynna ath ni developio'r spirits, so fe wedi trafeilio rownd y byd pan oedd fi'n ifanc, a fe wedi gweld lle oedd yna dŵr da, o'n nhw'n neud spirits da, ac ath ni cael y syniad o hynna. A chdi sy'n wrthi'n creu'r, achos mae yna whisky, mae yna rum, mae yna brandy, mae yna vodka, mae yna gin. Ie. A mae'n dda, dweud y gwir, oedd yr spice rum a'r brandy wedi cyrra'r goran Cymru blwyddyn dwytha yn y Wales Distilled Awards, a cath y whisky cael Silver Award, so da ni'n hapus iawn, da ni'n cael y prosesau i fewn, a da ni'n hapus efo safon be da ni'n rhoi allan. A dwi'n gweld beth sy'n gen ti fan hyn hefyd, efo ti'n aelod o'r gymdeithas whisky. Nid pawb sy'n cael bod yn aelod, dwi'n siŵr? Na, dwi'n meddwl mae dim ond 5 yn Cymru, a ni di'r unig un yn Ynys Môn. A dath nhw dod drosodd, o'n nhw gweld y proses, sut o'n i'n neud o, bob dim fel hynna, ac o'n nhw gweld, da ni angen hwn yn yr society, a da ni actually yn neud botal special i nhw i sioe nhw yn Llandudno hwyrach yn y flwyddyn. Arferchog. Yeah. A o'n i'n gweld hefyd, mae gwyl fwyd fennau. Mae yna lot o gyfleoedd rwan, does, i arddangos? Oes. Dat a fi a rhyw pobl eraill sydd yn trefnu gwyl mennau. A mae honno Awst yr 15? Yndi. Yr ail y 15. A mae'n dda i'r cymuned, mae'n dda i Menai Bridge, i dod o bobl i fewn, a mae'n neis i gweld cynnyrch lleol yn dod at ei gilydd yna. Ti sôn am Menai Bridge, mae'r bont, achos mae'r ffordd ti'n cyflwyno'r hoteli, mae hwnna'n bwysig hefyd, a ti dewis gwahanol leoliadau. Wel, mae gymaint o lleoliadau fel iconic yn Ynys Môn, a bob amser, da chi'n gweld rhywbeth amdan Cymru, da chi'n gweld fel Llanddwyn, Penmon, South Stack, a fi'n meddwl oedd o'n bwysig iawn cael hynna yn y boteli a bobl yn dod â rhywbeth adra efo nhw a rhywbeth o Ynys Môn. Ti eisiau syniad? Ie. Flwyddyn nesaf, de? 2026. Mae'r bont yma yn 200 oed. Ie. Ti'n gwybod? Ie, mae werth meddwl. Mae eisiau dathlu. Dell o'n i dod â batch whisky special allan. Whisky Thomas Telford. Ie. Chdi syniad? Gyma i rhyw 20% gen ti. Diolch yn fawr iawn. Gobeithio gei di ddwrnod da. Dafydd oedd o yn Isdylfa Môn. A rwan, at yr hufen ia. Helo Laura. Ti'n iawn? Ti'n cael bora iawn? Ie, gwrdd diolch yn fawr. Mae hwn yn fentar newydd i ti, ynddo di? Odi, mae gelato yn fentar newydd ers dechrau'r flwyddyn llynedd. So, yn mynd yn dda hyd yn hyn. Achos gelato Llanfair, mae yna sawl Llanfair yn y byd. Pa Llanfair di'r Llanfair yma? So, ie, Llanfair Cydogeg ar Llambed a Llanfair Fach yw'r ffarm sydd yn Llanfair Cydogeg. So, na. A be di maint y dduches sy gyda chi ar y ffarm? Ie, ni'n godro 400, so, ie, ffarm with a lot of sides, ond ie. Ti ar gŵr? Fi ar gŵr ar brawd yng Nghyfreth, de, a mam yn tad y gŵr. So... Felly faint o'r llais sy'n dod i'r adran yma yn eich busnes? O ie, mas o'r llall ni'n cynhyrchu, canran bach sy'n dod at y gelato, a mae'r rhan fwyaf yn mynd ato First Milk yn Harford West, de. Felly wyt ti angen llefrith o ryw fath arbennig? Beth sy'n gwneud yr hufen iag ora? Ie, mae'r llall ni'n cynhyrchu, mae fe'n uchelen, braster a protein, so sydd yn dda ar gyfer cynhyrchu gelato. So mae'r gelato yn cynnwys lot o lath, so 70% o'r gelato yn lath, so mae fe'n canran fawr, so mae fe'n dda. Ac ar y ffarm ti'n cynhyrchu? Wedi dechrau cynhyrchu adre ers mis Mehefin. Cyn hynny, o'n i'n defnyddio'r Food Centre Wales yn Horeb, sydd yn adran rili dda ar gyfer pobl i ddechrau off i trialu cynnyrch newydd. Be sy'n syni fi di fusnes gweddol ifanc? Mae gennych chi'r holl flasau? Os, ie, mae gelato dydyn yma, mae gymaint o gwahanol flasau i gael, so ie.
So nes i penderfynu A wneud hefyd? 14 tro hyn. 14? Ie. Ond mae yna lot o wahanol gwmnïau hefyd i gael hefyd, Os, ie, ma fe. Mae'r gystadleuaeth. Ie, gwrdd fi'n credu, ti'n modd, ie. So cyntaf i ni ddod i'r sioe frenhinol, so hyd yn hyn, dwi'n cael sioe dda, so... Wel, mae gennych chi stondin hyfryd, a chi ar gornel. Odyn, so o'n i'n meddwl Help. mae'n rhaid cael gan bod gymaint o gwahanol flasau i gael o ddysau lle yna. So. A mae'n gyfle da i arddangos eich gorchestion chi ar tŷ ysgrifan, dydy? So ie, llynedd, so dechreuwn ni cynnyrchu mis Sionawr llynedd, a wedyn nes i penderfynu rhoi'r cynnyrch mewn i'r sioe, so... Yr air wedi dod. Ie, a gyda ni yr salted caramel oedd y Supreme Champion a'r Champion llynedd. So, wyt ti flasu bach hwnna felly? Wel, fanna o'n i'n mynd nesaf. Fanna, so... O'n i'n gwybod Mari Lyfgrin wedi'n curo fi ddi yma. Do, oedd i ynodd. Be gath hi dwad? Gath i'r salted caramel. Salted caramel gath hi. Dechreuodd i'r vanilla, wedyn gath i'r salted caramel, a nath i orffen gyda'r raspberry ripple, so... Having di pethau lade. Ie, oedd i. Rhaid fod loni ar un. Gobeithio gwch chi sioe dda, mae'n gyfresyr heddiw. Fein? Fein. Iawn. Iawn. Diolch ti. Diolch yn fawr.